twagiye ku itariki 19 z'ukwa gatandatu wasabye uruhushya umbwira ko uzowuri mugikorane cyangwa muri eglise yo mucace ikigobe cyitiriwe mama turashoboye nanjye ndashoboye mushi yego ndabizi mupfaso hari ikorane y'abamama yo muri eglise de la paix mugoboka na pekabunya kabiga na Batiste Ngagara mama baby nawe muvuga mutima dasanzwe afise ubuhinga bwo kwigisha abamama mama Janine bamuri birevame emwe ujya ndamuzi yarafashije ingo nyinshi ahubwo rero abamama bose baranyumva nawe nzahishikire yakirimikisha y'Imana emwe baraza kuko ndumva azoca uwambaye basigaye muri wamucace mu kigobe hafi ya byari mitere haruguru yo kuri mutoyi arabana nawe utakwagera saa 8 n'igice tuba dutanguye kubasidukana niyo aho ndumaza bidasanzwe cyane rwose urusha guzurira ruronse urakoze bamama